Altın
Yes,
urakoze Yesu nakarama dore ko byose mwami tubisaba twizeye izina ryawe Kristo. Amen. Amen. Ubwira ngo uyu munsi uri ku mugongo w'Imana. Murebe mu maso. Mubwire ngo uyu munsi uri ku mugongo w'Imana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Ayiwe. Neneserewe. Amen. Neneserewe. Neneserewe n'Imana. Nashemererwa naranga. Amen. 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 Haleluya. Amen. Umunsi ndanezerewe. Kandi nezerewe kuma. Kandi shemererwa ruhanga. Nawe unezerewe kuma. Niwe shemererwa ruhanga. Kumana yawe uyu munsi. Sanga we izoba. Uyu munsi unezerewe. Izoba shemererwe. Kandi wumve ko uri kumwe n'Imana. Kandi uri ko nabona ruhanga. Amen. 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 Haleluya. Amen. Reka tubwire Vanessa azane ibiturisho. Tugambire Vanessa yete ibyo turiramo turirimba indirimbo ishongora icyeshongoro ubwo tugiye kumva ijambo ry'Imana. Aka twaza kuri kigamba cya ruhanga. Ndabizi neza ko ni ikimanyaji umuntu wese waruboshye umuntu wena uja nizere ko yabohotse mu mutima aitize kwa kumurwa. Nyamara utabohotse uyu munsi waba utakumurwa izoba waba ufite abadayimoni. Wasapwe n'abadayimoni. Amen. Haleluya. Amen. Nugize munsi y'Imana Nishomo jaranga. ntukagire ibyo wasize inyuma. Utakari ibyo wasize inyuma. Ahubwo ujye ureba Imana yawe. Ahubwo rebe ruhanga wawe. Waje gusenga. Wija kushaba. Iyo urebye inyuma Warebe inyuma. iyo ugeze mu nzu y'Imana Nishomo jaranga. ugatangira gutekereza. Ukatangira gutekateka. Ugatekereza ngo se ndi burya iki. Ugatekateka muza kuki. Ugatekereza ngo se ndishyura ikizu. Ukagira muza kushashura kireti. Icyo gihe ubwiro bwo wowe utangiye gusubira mu rugo. wowe atari kwagaruka inyuma. Haleluya. Amen. Ntukajye ureba iby'inyuma. Reka kureba iby'inyuma. Ahubwo ujye ureba ibiri imbere. Ahubwo reba ibyo misho. Haleluya. Amen. Kuko ibyo Imana iba igiye gukora Akiri bantu bayazakora. ni byinshi kuri wowe. Byahariwe. Imana yacu tuyisaba bike Yamacha bamichi. yarangiza ikaduha byinshi. Yamara katuha byinshi. Nyamara n'ibyo utasabye Imana Yawe ntacha ruhanga. Imana irabiguha. Ruhanga nabituhiriza. Haleluya. Amen. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Karibu Vanessa. Vanessa kwakwakira. Abantu batura. Abantu bakwaye ibitwijo. Ariko reka tubwire Steven abanza asenge Imana kugira ngo Imana ibane natwe muri uyu mwanya tugiye kwinjiramo. Ni karibu se. Yemera tushabe hagarara gisenge. Bamuke dusenga Imana. Tatu munchikano mwezi kwishamuka motisu. Ayo bango wanje kunesi katitwe. Yadwa kasi mkono kwa abwe chwekeche kwa ikomu kama. Tatu wakata shayo pezo chumwe 14 biju. Tatu katika ambaje tumunje